a Concepción en sus 248 años de vida. De la espuma del río nacida al soplo del viento norte, abrazada a la historia con raíces milenarias, defendida por el agua y por el bosque espinoso, da refugio a pescadores y furtivos cazadores. De la pesca, bien nutrida, sobrevive con vigor. En el mapa pone su hito a la luz de Capricornio. Resistente a invasiones de nativos y extraños, muestra las cicatrices de peleas fratricidas. Hospitalaria y generosa a las diversas culturas, resistente al vasallaje y atropello de tiranos, solidaria a toda prueba en las guerras, en las desgracias, pero cansada de atropellos de caudillos codiciosos, gozosa de los aportes de inmigrantes laboriosos, sus bellas artes exhibe en obras originales, paciente en la espera del trabajo campesino, acelerada por el ritmo de motores e industrias, por escasez de insumos en hospitales cercanos, busca con fe la salud en la magia de los yuyos, descontenta como madre por la falta de trabajo, doliente por secuestrados, por el hambre y la miseria. Muestra su fe en los templos con incienso de plegarias, marcadas por las huellas de los vicios y pecados. Guarda perenne memoria de soldados y artesanos. En centros educativos apuesta para el futuro. Sus calles y avenidas, cubiertas de polvareda, espera el despertar como la perla del norte. A pesar de los pesares, Concepción es optimista, con música y alegría y espíritu de fiesta. Gracias.